Halo Bunda, apakah Bunda sedang mengalami situasi di mana si kecil sakit batuk, namun tidak sembuh-sembuh atau sering sekali berulang? Jadi Bunda, berdasarkan Ikatan Dokter Anak Indonesia, ini disebut sebagai batuk kronik berulang. Apa penyebabnya? Secara garis besar, penyebabnya bisa disebabkan oleh dua. Yang satu, infeksi, yang kedua yaitu non-infeksi atau alergi. Kapan kita curiga ini adalah batuk yang disebabkan oleh infeksi? Satu, jika diawali atau disertai dengan demam. Nah, untuk memastikan ini, jika batuk sudah berlangsung lebih dari 2 minggu, sebaiknya dilakukan ronsen toraks. Jika hasil ronsen toraks normal, maka adanya infeksi bisa kita singkirkan. Kapan kita curiga ini adalah batuk alergi? Ada faktor pencetus, misalnya dingin, debu. Jadi misalnya kalau bangun pagi dingin, batuk. Atau main di karpet tertentu berdebu, batuk. Yang kedua, ada riwayat alergi dalam keluarga. Dan yang ketiga, tidak disertai dengan demam. Jadi batuk alergi biasanya tidak disertai dengan demam. Untuk memastikan ini, tetap sebaiknya kita melakukan pemeriksaan penunjang alergi seperti IgE spesifik. Demikian dari saya, Dr. Chandni, spesialis anak. Semoga bermanfaat.